Daytan kaka. Daytoy ket pakasursuruan, pakatinggaran, ken pakarayawan. Isursurat kaniti direksyon ni Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions iti YouTube channel Jor Drama Tips TV. O Daytan kaka. Naimbag nga oras yamin gagayem, sakmay na. Shout out kada Pagayam Pedro Linda Apalet, Luz Biminda Javier, Elizabeth Agustin Saludares, Jesusa Leonador Tapia Gutierrez, Agapito Betriolo, Let Dulay, ken kablaawan ni Rachel de Guzman ni Jose Alejandro, ken kada kay amin anaaya rabang tartarabay karagiti dramami nga unay daytan kaka anaraar tinamnama ken ka Manong Roger. Kat ita, adto'y ti pakasaritaan ara pauluan. Nakakayang nakadata, swerte ka no. Dito'y drama tayo, unay daytan kaka. Apay mo day tapusam takasta. Apay ayan nanang, anya ti parikot mo iti pusak, nagalas. Nag-cute tupay. Nagado ti mangkurkurso na di ti day taapusa. Kaya't dapat agatahan kanyak ngam jaklakayat nga ited. Ited mo ta nagalas ti aramid na. Di nang tupay amo tagkalong, nagkusim saan abukli sa taraken. Madinga rod ti aramid na. Kitaam ati pan naturog na. Ninanang mo't, syempre kayat namot tag-relax iso amaturog. Saan na ti pan naturog na ti dildillawek. Anya nga rod ngay nanang, day talaga na amaturog. Saan mo takas na dagiti daduma apusa? Agpaklabon o agsikig damot. Day tamot nakadata nakakayang. Unay daytan kaka. Ay, day tagayam ti dildillawin nyo iti pusak nanang. Amuyo, kunada aswerte kano ti kastaapan naturog ti pusa. Nakadata, nakakayang, swerte kano. Asino man nadadaal ti ulo na tinakangagamit ti dayta. Ora sino ditan Basta ti amukot swerte no addataraken amaturog nakadata, nakakayang. O daydaytan kaka. Tilapat-pat yun day nga ubing. Awan pa'y serbi na nakaadal. Iso nga ro da din na naikuri ti adal na. Taday talagsip-sipot iti superstitious belief ter aramiden na. Patyon na amin, nga oray iso ti makaipaay iti panakay rurumenan. O daydaytan kaka. Kasi ti dayja apusan na Agkaya nga maturog sa nakadata, nagampang apusa. Kasta dagiti dingwag, no kayat damot tag-relax wano aglailaw iti amo da. Malambing da ako na ti Tagalog. Ngamaawan ka ipapanan na dayta iti biyag ti tao. Katalagamat? Kita amlangan ani pansyawng. Naisam iti tartaraken wano pets. Nga oray awan pang biyag na. Managdata ken managkayang dagiti dingwen na. Ang maawan mo't nasaya at iti biyag na. Agrig-rigat, manipot angged, nga aging gaita. Agkarasakit pa Laita ti swerte. Mas daawak No adak mabuyan ni Bilya iti social media kada TV. Wano mangagnay ti drama, may papan iti swerte, patyan na ladagaws. Kasla di na aramatan ti utek na. Mas daawak. Ipilit na aswerte ti agkayang. No tao siguro, no babae jay mangag na nga ibagada nga agkayang agnanayon tapno agmilyonaryaw. Siguro, agkay-kayangan na magnama pa ni ti palengkay kada punsyunan. Just say. O daydaytan kaka? Uy, nakaturog ti pusak nakadata sa nakakayang. Sambutik man ti ag-wish. What? Una detan insan bilya. Ay na insan Oscar. No may sakamot nga ublag kanyak, saan kan ngum umay dito'y balay mi? Una detan insan. Apay nga may napatpatyam launa dagiti superstitious belief kat nakaadal kamot. Ay, saan nga adal ti pangrukudan iti patpatyen a superstitious belief?
Basta swerte da ito'y apusak, no agkayang amaturog, sigun iti nabuyak iti social media, kan nangagkumot iti radyo, kan nabasak pa iti magasin. Amo minsan, si kalangan ti mamati ka na kita. Agtala ka mamut. Iso nga ron nga pagpabuya data ado ti mamati. Ipalaran dala nga ipabuya, iti kasta. Ado ti makakita kan mamatay. Nangruna nagiti kasken ka nga awan nunot na. Ha? Ay na, insan Oscar, mabalin ka di panawan nak ditoy. Imayak, taday bagak kanyang kel. At da di talikodan ti balay. Danunam ijayan no kaya mo, unay daytan kaka. Anya nga'y magtinangag mo nga inwish ni Bilya. Makasarak ka no kumay ti gwapo a milyonaryo. Unay daytan kaka. Kasano ang makasarak nga'y? No awa mo natalgad a pagsapulan na. Imbag kumaano manager iti dakkel a kumpanya. Awan mo. De na mo na ikur iti nadal na. Taday tala mamatpati iti superstitious bilip ti amuna. Dayjay iti pagsamakadan na. Basta awak iti dahil kasinsin ma, Oscar. Inton kwan, gorilya mamirmira at ti masarakan na. Unanetan kaka. Di matrum wara mapanagsapol iti panggadan na. Di namat kayat ti agwitrais wano agsilsileday. Opisina ka na ti kayat na. Datay sekretary ka na wano office girl ti kayat na. Unanetan kaka. Isu ati iwis naman no kaya nga maturog ti pusa na. Daytan kaka. Bilya, ang sapsapol man ni Mr. Douglas iti sekretary na. Ape ayang amin no berbiro. Nasa ni nanang kang tatang mo. Kas JT kayat mo panggadang opisina kang trabaho ti sekretary ti kaya mo. Sana janitress, uno waitress, karasel sleday. Katalaga mat. Kan may sa patyek adong tento dayta iti kabita na panawan. Ta swertik ti pusak nga agdata ken agkayang amaturog. Ayong ni daytan kaka. Ang mga naswerte ka. Nung si ka na mismo ti agkayang amaturog. Ha? Ay ni daytan kaka? Paning. Lalaingam ti mangipaay kanya kiti swerte, Iti kasta, umasensumot kan ti biyag ko. Kat aduntun nga agkakaimas amakan ti itad ko kan ka, ha? Na, sana sumungbat ni Paning. Nagidaki din, kan nagkayang. Sus, nagsaya at asinyalis daytan Paning. Talaga asikatimang tad kanya kiti swerte. Kapaya kasasaom ta po sa amin sandalya. Pakibiyangan na mga tan, Manong Oscar. Saan mo it? Nga maday no kasasaom ti pusa ta sumungbat ka no mauma. Anya? Kasta mo ti ibagbagada. Mamati ka nga rod. Pulos mo ta. Sa hanak akasken ka nga oray saan na nakapapati kat patsiyam amin. Anya? No sikat yan ang ibagaandan iti dayta. Sigurado ang namatikan. Kan mangnamnamakan. Unay daytan kaka. Makatawin ang kinapalabas. Ngamawan pa'y matnubyom abak ng belya. Akas iti inararapa ap maukan pinatpatay. Mangnamnama aklak tangad dan tutatang. Ngamin, dayta ti kanayon a wish ko. Tunggal agdata ken agkayang tipusak a maturog. Ay na belya aya. Sak amaw no niya ti klase ti utak nga dakil ka. No utak ti ubing akayan ako no utak ti bagtek. Unay daytan tatang. Ado mo ti agar-aram kinibilya nga anak talakay. Pasig ba't nga istambay kada artak na gijay. Kas kada balog ko na maa. Awan angaraw. Awan kayat na kadakwada. Tabak nang kan natarakay ti sapsapulan na. Agbaak nga rod Tawan di kalkalikaguman na akita ti lalaki. Basta awak. Di pala kat mangkita di tayo tinadungo kan nasingpet a lalaki. Na isang ti pakyasawan na.
Tapno maikat ti kinasuperstitious belief na. Tim mo lang kan kwa na daytan lakay. Awan ti makabawing iti tiriter apat patsin na. Unay daytan kaka. Sa bali man na natawin, tinaglabas, bilya anak. Nakasarak ka kanay, ti milyonaryo agwapaw. Awan, tatang. Palso ang aron na tapat siya mamakaitid swerdeken ka. Adan tulak tamot atatang. Ano sila, barbaring li, ako nada. Ay na anak, sumapol kalatan iti uray anya na dalo sa pagsapulan tapno makaornong ka. Kat inton makaornong ka, agabrod ka no kayat mau, tapno dakdakkel tumanan ti maornong mau. Uray saan ka makasarak iti baknang no adon ton tiornong mau, makaipatakder ka iti negosyo. Saan akasta ti pampanunutok tatang? Anya nga ron nga eh. No aga brodak, makasarak akton iti baknang at taraki. Oh, naidaytan kaka. Kitaan nyo ni Helen Saan mo't nga iso tinapintas? Taawan mayat kan kwa na alalaki dito'y lugar tayo. Ngam idi nag-abroad, inasawa tinakatartaraking Amerikano. Iso nagmilyonaryan. Kasta aktumot tatang, ngamin adon ti wish ko tunggal agdata kan agkayang ti pusak. Ayo, naidaytan. Agap apply mo gayam ti anak ta iti fly now pay later. Interesado pima na mapan abroad ngagbiro kiti mga sawa ken kuana. Tayo na daytan kaka. Agabroad, tayo amang birok iti mga sawa ken kuana. Exactly, baka Awan latam mo kaon. gusto matkid niti kunana. Ani Helen na nagala sa tao, kat nakatumpong iti nagtarakay ken baknang nga Amerikano. Sana kanayo nakastalakay. Iso asa namang namnama. No siyak ti isaw manggudak laengen agurnungak. Tapno da pag negosyok iti dakkel a negosyo. Mabalin mo ta bumaknang. No muna nga i-manage ta anyaman nga patakder na negosyo. Bareng no asawaan ti baknang aporinar ken gwapaw kasi ti arapaap na. Unay daytan kaka. Nakaasawa mo't lang ni Bilya ija abroad bakit? Kat agtalo abulan dan. Un nga rudla kay. Saan mo't nga Amerikano? Wen nga raw. Kan saan mo't akas iti arapaap na agwapaw? Un nga raw. Impakita na ti picture na iti messenger. Ang bayam talaga. Basta nasingpot, kunada mabalin na. Wen An-anuam nga iti gwapo abak nang no nagalasto mo't laang ti ugali na. Alakay. Sungbatam, ang mga nunibilya na ita good news, ti pakam muna. Hello, anak. Kumusta kayaw ni ti baknang nga asawam ni ta Amerika? Manila ti ayam mi tatang. Kadwak da ito'y murang nga asawak. Murang kunam. Saan mo't gayam abak ng tijas kay? Naging babak ng lagayam, tapno mapagtinag na. Nagulpit pa'y. Alya. Kanayon nakakabilan. Ay, adat araramidem nga di sa Manila. Agawid ka na. Tamang ano, patayin na ka na itatao. Mabainak nga rod ngagpakita di tayan tayo tatang. Sigurado akan tiyawan da. Nauyaw mo't dagiti kalugaran tayo. Diyak kayat aliblibyan dakto. Kasta talaga ti tao, anak. Isong agawid kan. Dito'y ka na manggad kan mga barwanan. Kat sa pala ko mata saan to na tilapatpat siyam aminamaag akapanunutan. Just kay, unay day tat kaka. Namuak nga dakan. Sa pinasyar ka matain san. Ayan na nga itay pasarabok. Ayan na nga itay bayaw mi ataraki akkano. Kunak no amumunti amin, insan Oscar. Ay, awan amo. Sa anak mo ta chismoso. Ha? Nukas ta? Anya ayat ikunam, anaamak ko ma. Daksang gasa ta. Tapeke, tinaasawak iti apagbiit apanawin.
Anya? Burubudor pa'y. Ha? Ay, day takat ti ko na kinsan. Nene, kita am di pusam. Nakadata kan nakakayang. Sambutom ti agwis. Barang agbalin ka milyonaryan ton bigat. Ha? Di nakmamut sutilon akasta. Ta sa anak payla anak ka move on. Madip-dipret sak payla naging gaita insan. Sambutom kit di ti agwis. Tapno may kat ti depression kan ka. Kan sumaya ti biyag mo. Kat umano ti kwartam. Ha? Swertem dahi ta apo sa insan. Kanayon ngamin nga agid nga agdata kan agkayang. Saan mo't insan? Saan ako na mamati ti dayta? Patsem tay sutpudno. Oray kita Lumamati ka. Bak ng kanto ninton biga. Unay dayta na pa ng sutil mo kanyak insan. Amman insan. Superstitious pa more. Oray datan. Awanan ti patsik kadagita insan. Nakaamiris akon. Awan na pulos ti may paay na pagsayaatan ni tibiyag ti tao. Amumot lagayam. Mas daawak tanang namnama kan namatpati ka. Imbes ket ti adyos kumakan lagi ti prinsipyo na ti pinatpatim kan inaramid mo. Ta nakasigurado ka pa'y. Saan mag? Ayo daytan kaka. Saan tayo kumangay ka ni ti kay papanan tiyan yaman at ignay dagiti dingwed. No di ket ikagumaan tiyag salukag kan kiddawen ti pamindisyon ti namarswa kadag ti amin anasaya at ngayon tayo aramiden tapno nabaligit ti amin aganwat. Litan papagayam tinagibusan ti pakasaritaan anapauluan. Nakakayang nakadata swerte kano. Dito'y drama tayo. Unay daytan kaka. Agyaman kami itin kay panang tarabay.